Mienh muoz-doic naaiv, zorqv ga'fei an ciouv jienv hnaangx torngv. Norm สูตร naaiv haaix dauh mv gaengh kei seix, seix mangc gaax oc. Zieqv hnaangx, mbenc liemh ziangx hnaangx liuz mbuo zorqv, an nyei mbuoqc oc. Nescafe. Buatc nyei lorqc, mueiz mv buatc wuov bung. Hietv nyei song naaiv guaa hietv nyei. Yie buatc duqv lorqc. Dorh jienv guaa daaih. O, yiem biauv zoux gau gong kouv haic. Aengx daaih bieqc lomc aengx gau kouv deix. Daaih nyanc deix hnaangx yiem lomc se daaih kuv deix, se daaih maaih qaqv deix mv bei mienh muoz-doic. Naaiv yie mbuo caa duqv mbopv oc, nongc buoz caa daaih oc. Caa duqv i dauh, buo dauh mbopv. Yietc norm norqc, i norm norqc, buo norm norqc. Mbuo nongc buoz caa daaih oc.